Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Al-Fatihah. Anna Allah yaftahu alaina futuhul arifin, yufaqqihuna fid din, yu'allimuna at-ta'wil, wa yahdina ila sawa'is sabil, wa yufidu ala qulubina ma afada ala qulubi ibadis salihin. Wa anna Allah yarzuquna al-ilma wal amal wa yahfaduna min az-zaygi waz zalal. Wa anna Allah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaghfiru dhunubana wa yudhibu ghaidha qulubina wa yujiruna min mudillatil fitan ma dhahara minha wa ma batan. Wa anna Allah yaj'aluna min al-muqbilin wal maqbulin wa min al-faizin bi ridha rabbil alamin fid din wad dunya wal akhirah. Wa anna Allah yuslihu al-ibad wal bilad wa yarhamu al-ibad wal bilad. Wa anna Allah yaltufu bina wa bil muslimin fi jami' ahwalina fid din wad dunya wal akhirah. Wa anna Allah yahfadhu alaina al-islam wal iman wa yakhtimu lana bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah ila hadratin nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam khairil bariyah ala kulli ma nawa bi salafuna salihun wa ala ma nawa bi syekhuna. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain ya amin. Marilah bersama-sama terlebih dahulu kita beriktikaf, berniat iktikaf di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala sahjaku, bahwa aku beriktikaf di dalam ini masjid sunat bagiku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita beriktikaf, apa yang kita lakukan, apalagi duduk sambil mendengar, sambil bermajlis, mudah-mudahan pahala yang ganal akan kita dapatkan, akan kita raih dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita alhamdulillah sudah berada di tahun baru lah, berarti umur kita berkurang ulang setahun. Kadang bertambah, kadang berkurang setahun. Jatah kita menghirup napas di dunia ini, jatah kita makanan di dunia, jatah minuman di dunia berkurang setahun. Apa yang perlu kita jadikan, yang kita perlu kita lakukan menghadapi atau tahun baru nangka ini yang perlu kita lakukan, yang perlu kita kerjakan adalah muhasabah. Apa arti muhasabah? Artinya menghitung-hitung amal kita yang dahulu yang sudah kita jalani nih, yang sudah kita jalani, apakah tak banyak amalnya kah, tak banyak nang sia-sia kah? Itu yang kita hitung nih. Nyata tak banyak nang sia-sianya ya Allah. Seharian semalam aja kita beribadatnya paling beberapa jam, ada paling apalagi sampai setahunan, jadi tak banyak nang sia-sianya. Jadi di tahun baru ini banyak-banyak kita minta ampun lawan Allah Ta'ala, karena tahun yang sudah kita lalui banyak pada kita tinggalkan, nang sia-sia kita gawi ibadat-ibadat kepada Allah, banyak nang kita tinggalkan, banyak minta ampun lawan Allah Ta'ala. Limbah itu berniat di dalam hati, mudahan tahun yang akan kita jalani ini mudahan lebih baik daripada tahun yang sudah kita tinggalkan. Itu lagi kita minta tolong lawan Allah Ta'ala pulang. Mudahan Allah memberi hidayah, memberi taufik lawan kita, tahun yang akan kita jalani lebih baik daripada tahun yang sudah kita tahun yang akan kita jalani nih, lebih baik daripada tahun yang sudah kita jalani. Mudahan Allah nyelamun kada Allah memberi bantuan kada kawajo kalau kita. Cuma niat barang dulu. Niat
niat berniat di dalam hati tahun akan datang harus lebih baik daripada tahun yang sudah lalu. Niat orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Hanya kita berniat dicatat Allah Ta'ala sudah kebaikan tak. Namun kita beramal itu belum tentu dapat kebaikan ya lah. Tergantung ikhlas lawan bujur niat kita. Tapi namun kita berniat insya Allah langsung dicatat Allah amal. Menghadapi tahun baru berniat anak bagus-bagus saya tahun akan datang ini insya Allah mudahan Allah mengabulkan ya Allah. Kemudian kita terusakan pembacaan kita yaitu faslun fi adabis syiyami. Ya puasa lawas lagi ya Allah. Disambung aja gini. Semua tadi juga ada banyaknya belum lamar ada. Faslun fi adabis syiyami, ini satu pasal pada membicarakan adab orang puasa. Sudah terlewati kita lah puasaan. Cuma bagus saja kita mengingat-ingat kalau kena para puasa kita baca pulang ya, tidak apa. Puasa termasuk rukun Islam. Yang wajib kita mengerjakannya bila kita sudah akil balik, maka wajib puasa bulan Ramadan sebulanan. Sudah balik. Tapi alangkah baiknya biar belum balik misalnya kenakan kita suruh juga puasa, kenapa untuk melatih. Jadi sudah inya ganal kena kadang alih lagi disuruh. Nyilamun kadang itu ngalih bener kena tuh membiasakannya puasa. Nya puasa itu dibiasakan lagi halus. Sudah tua tengalih menyuruh ya kesadaran dirinya tuh bang sudah tua tapi lemon sudah kita latih mulai lagi halus nyaman aja sampai bulan Ramadan puasa ini kada basalang disuruh-suruh kan anak-anak berumur 8 tahun 7 tahun sudah wajib itu disuruh. Siapa yang wajib? Abahnya, umahnya wajib menyuruh aja. Namun kanak-kanaknya kada wajib lagi mengerjakan puasa. Kanak-kanaknya kada wajib mengerjakan puasa, masih kanak-kanak menyuruh kewajiban. Artinya lamun kada disuruh berdosa dan kita nangkuitan nih. Umah abahnya kada nyuruh anak kita sudah 7 tahun umur sempurna 7 tahun sudah umur kada menyuruh abahnya umahnya puasaan orang puasaan berdosa atau siapa yang berdosa? Abahnya, umahnya berdosa kada nyuruh. Namun sudah kita nyuruh gugur sudah dosa tak? Ya menyuruh benar aja. Puasaan menyuruh ngarannya. Kita puasaan esok bulan Ramadan sudah datang menyuruh kalau ngarannya. Kada puasa kanak-kanaknya gugurannya kada berdosaan. Kanak-kanaknya kada berdosa, abahnya umahnya kada berdosa sudah disuruh bang. Kada nyuruh lalu anaknya kada puasa berdosa. Siapa berdosa? Abahnya kada nyuruh, umahnya kada nyuruh, kayaknya kada nyuruh. Mungkin anak-anaknya kada berdosa, ini belum balik lagi. Itu sudah umur 10 tahun, kan anak-anak kita sudah umur 10 tahun, maka wajib orang tuanya menyuruh. Belum kada menyuruh, disuruh kada mau, wajib dipukul kan anak-anaknya. Cuma dipukul dengan pukulan yang jangan menyakiti. Ini tempeling tapalingur kepalanya jangan kasihannya. Memukul yang jangan menyakiti. Apa caranya memukul yang kada menyakiti? Pukul lawan duit. Pukul lawan duit puluhan ribu atau 20 ribu pukul kanannya insya Allah maunya puasa. Ya kan anak-anak bisa-bisa kita aja, tapi lamun secara pikir pukul jar pukul. Lamun kita pukul lawan tangan sakitnya. Apalagi sampai biru kita juga mau obatin ngalihnya ya Allah. Jadi pukul nang manyamani itu maksudnya pukul lawan duit, boleh aja. Atau diberi harapannya lamun ikam kau puasa sebulanan sepeda jangan sebuah. Atau 5 buka kita berjalanan kemana misalnya sare kemana sepeda sebuah baju sebuting selawar sebuting boleh jadi janji kayak itu jadi semangatnya boleh aja melatihkan anak-anak dulu kayak itu. Tapi kita lihat juga kan anak-anak kita lah mungkin anak-anak kita nya kada sehat kurus menawak misalnya
kita suruhkan puasa mungkin ya bakurus awaknya lah. Jadi kita lihat-lihat itu mengenakan kita nih, kita suruh puasa, kita lihat keadaan kesehatannya juga pulang. Orang itu kurang gizi kalau usah disuruh puasa hanya kan masih. Jadi sudah 10 tahun pukul, cuma pukul nang mani pukulannya. Itu puasa kewajiban kita berataan apabila sudah sampai bulan Ramadan maka kita disuruh puasaan. Itu puasa nang wajib, sedangkan puasa sunat banyak benar. Majagarnya kita awal tahun tadi hari pertama di tahun 1444 kita sunat juga puasa tuh disunat melipat sudahlah sunat puasa kita begitu kita pulang 10 hari kita pulang hari Asyura lah hari ke-10 di bulan Muharram itu sunat juga puasa. Jangan kalah kita lawan orang Yahudi. Orang Yahudi puasaannya kenapa? Mensyukuri nabinya selamat, Nabi Musa selamat daripada kejaran Firaun, puasaan babuhan Yahudi. Jadi kita jangan kalah dengan orang-orang Yahudi. Puasaan juga hari itu tak? Amalannya lah. Ternyata puasa adalah amalan. Mun bubur Bang Jar. Bubur Asyura, hari Asyura itu kata bagus saja banyak jam bubur. Kesan apa? Kesan bukaan, nah itu nah. Mudah-mudahan puasa aja. Makan bubur aja, kesarah aja, sunat aja kita. Cuma bagus kita puasa hari Asyura. Mun bubur kena makannya lima buka. Jadi bubur itu kayak apa? Misalnya parak-parak bukaan, banyak sekira panas-panas. Bagus saja bubur gitu, yang banyaknya itu apa? Yang banyak pakai kasar rempahnya ya Allah. Orang baris pakai kayu jabuk dibuat itu. Nggak ada sangking dibuat kayu jabuk ya Allah. Nang tamakan gini. Ayamnya banyakin atau itiknya banyakin. Misalnya pian kebanyakan kena bubur. Anjur ya ki ulun di kampungnya salah dia. Ada bapak. Terima kasih benar itu nah. Ulun rajin hari Asyura itu san bukaan bilang bubur aja. Irti ini manjuri, irti sini manjuri, ada sebenarnya irti bon dia anu ban bubur ban hari Asyura. Sampai ke malam udah habis makan. Banyak banana manjuri, bubur Asyura menjar. Bagus saja kata bapak tradisi kita. Kalau tradisi yang bagus, ilmu tradisi, ilmu adat bagus saja, jangan ditinggalkan biar aja terus akan aja. Kayak bubur Asyura adat kalau adat kita sudah bagus tapi bagus saja kata nang menyimpang terusakan aja gitu udah bapak. Begitu hari Asyura pulang yang paling bagus puasa tadi. Begitu banyaknya bersedekah pulang. Bersedekah Asyura. Hari Asyura dah orang bahari mencari anak yatim lah. Sudah terdapat anak yatimnya dipusut-pusut kepalanya diciuminya tanda sayang lawan anak yatim begitu diamplokinya kena banyak yang amploknya pulang sekirakan anak-anak takajud mendengar melihat sekali buka amplok wow jadinya banyaknya nolnya banyak benar 5.000 aja kan terserah keikhlasan kita memberi anak yatim. Cari aja banyak aja kalau anak yatim di kampung-kampung sedekah hari itu cuma kehendaknya jangan hari itu Jopang kita ada duit bari anak yatim karena orang nang sayang anak yatim wajar Rasulullah kahata ini bil jannah. Nah beparakan kalau Rasulullah orang nang ketujuh sayang anak yatim seperti ini ya Rasulullah dalam surga kita beparakan bajiranan lawan Nabi. Cuma nang kita kanakan benar hari Asyura barang kita sayang lawan anak yatim ya Allah. Banyaki bersedekah lawan anak yatim, lawan anak bini, banyaki juga anak bini. Mun anu pang jan mun bini ulun nang bocari. Ulun dibarinya juga jen. Cari ya duit gitu nah. Sekira kawa itu bersedekah lawan bini. Banyaki bersedekah lawan bini, lawan anak banyaki. Pada hari itu punya ada orang perpintaan banyaki bersedekah pada hari-hari yang lain. Nya bersedekah di hari Asyura itu terlebih ya. Berapa lebihnya? Lebih daripada hari biasa. Lebihnya banyak lebihnya.
ada orang pintaan. Makanya lamun di kampung itu biasanya hari Asyura itu mengedarakan amplop kasan madrasah atau kasan TK Al-Quran, diedarkan biasanya ada tulisannya amplop Asyura aja. Dibuat di hari Asyura dibuat, diambilkan anakan kena hari sebelum hari kemudiannya kena dapat aja. Alhamdulillah banyak aja kasan guru-guru TK, kasan guru madrasah biasanya gitu nah di kampung. Kenapa? Sangkira orang bersedekah gitu nah. Karena namun kada diingatakan ke itu bisa kada ingat juga bersedekah. Banyak itu hari itu nah hari apa hari Senin lah. Senin lah. Senin namun kada hujan ya. Hari Senin insyaallah hari Asyura. Nah puasaan itu banyak bersedekah pulang. Lamun kada kau bersedekah lawan duit banyak menolongi orang. Pulang sedekah jauh ngarannya. Mun kada kau menolongi orang banyak senyum hari itu. Senyum termasuk sedekah juga. Banyak bersedekah di hari dan banyak amalan-amalan lagi nang kita kerjakan pada hari Asyura itu. Cuma nang ianya puasa nang ianya. Kita tadi membubur banyak besi buburnya dibari-bariakan sedekah jauh kalau ngarannya. Sedekah juga. Mana sedekah pulang kesan buka akan orang puasa pulang ganda lagi pahalanya dah. Jadi kita hendak mendapatkan pahala banyak benar jalan nilai. Allah memberi jalan sekira kita dapat pahala nang gandal nih. Kesan sanggup kita di akhirat juga banyak benar jalannya. Itu diantaranya nang sunat puasa hari Asyura. Sunat pulang jangan sehari aja puasa. Disebut nang hari Tasu'a ngarannya. Hari nang ke-9. Jadi 2 hari 9 10. Kenapa jadi Rasulullah menyuruh kita 2 hari? Sangkira jangan sama dengan orang Yahudi. Orang Yahudi puasa jauh lah. Puasa juga hari Asyura itu puasaan buatnya. Sangkira jangan sama ujar Rasulullah lawan orang Yahudi. Laini ngapa cara malaininya? Ya 2 hari kita puasa disebut hari Tasu'a. Hari yang ke-9. Puasaan dia jadi berarti Ahad Senin lah. Ada apa jual rancak puasa? Sehat awak insyaallah rancak puasa itu kalian. Alhamdulillah penyakitan sudah timbul di bawah puasa. Alhamdulillah hilangan aja tunggal dikitan bang tapi nya di bawah puasa. Kita kembali ke kitab lah, kita ada sampai aja masalahnya pulang. Dan tiada soh puasa Ramadan ini puasa yang wajib lah. Puasa Ramadan kada sah, puasa wajib Ramadan kada sah melainkan jika berniat pada malam Ramadan. Artinya niatnya lamun siang hari berniat kada sah puasanya. Lamun puasa sunat boleh aja siang hari berniat. Kena puasa Asyura misalnya kita nih, kena atau puasa esok, puasa Senayan. Berniat siang hari boleh aja, bahkan tengah hari kan berniat boleh aja, asal mulai fajar sodik kada sing makanan kada sing minuman. Mun mulai subuh minum belum subuh makan itu kada sah lagi puasa sunat. Kenapa? Makan sudah di puasa karena Rasulullah kayak itu kalau Rasulullah saban hari sidin imam sudah subuh masuk ke rumah Siti Aisyah batakon wa Siti Aisyah ngapa ada di rumah, adakah zam-zam, adakah korma, adakah roti? Ujar Siti Aisyah tidak ada ngapa-apa Rasulullah di rumah. Lamun kayak itu ujar Nabi aku puasa hari ini. Nah boleh kalau niat di siang hari mun puasa sunat. Cuma dengan syarat jangan sing makanan mulai besokan gitu. Sudah minum sudah makan kanyang kada kau lagi. Ya sudah minum sudah makan. Bahkan ujar Imam Nawawi biar tengah hari kan berniatnya sahaja. Isuk misalnya ya Allah jangan dimakan-makan juga mulai besokan kada sing makanan apa-apa kada minuman. Baik itu tengah hari-harinya asa nyaman aja aku puasa gin hari ini nah niatnya. Berarti sah puasanya itu sunat. Tapi lamun puasa Ramadan wajib malam hari berniat. Kada boleh siang hari. Wajib di malam makan niat itu. Sudah berniat biar gawing apakah kalau bahasa lagi niatnya sekali itu niatnya. Makanya biasanya sangkira ingat kita berniat maka rajin imam tarawih memimpin baca niat ya Allah tentang tarawihan.
Terus kira kita ingat berataan nya bisa aja kada ingat kena kenapa jaga kamu doas kada puasa aja kada ingat beniat kada ingat beniat. Berarti kada umpat surat tarawih itu. Lamun kita umpat sembahyang tarawih, imam memimpinakan niat nawaitu shoma gadin dari imam masjid ya Allah. Jadi ingat berataan beniat. Jika ada alasan kada puasa. Wajib niat itu di malam makan. Wajib di malam makan. Maka hendaklah ia berniat pada tiap-tiap malam. Seban malam berniat seperti katanya nawaitu shoma ghadin an adai fardhi ramadhana hadis sanati lillahi ta'ala, sahjaku puasa besok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan ini tahun atau tahun ini karena Allah Ta'ala. Itu kalau niat rajin wajib tuh di malam hari membaca niat itu dalam hati seban malam ini. Makanya lamun kita umpat sembahyang tarawih insya Allah kada bisa ada ingat aja asal imamnya aja ingat mimpin bilang ya lah aja ingat ini imamnya kada ingat dia macam paksa bahasa pulang. Jadi membaca niat itu dalam hati nawaitu shoma gadin itu hukumnya sunat aja nang ianya nang sahjakung itu nah dalam hati kita sahjaku mengerjakan puasa besok hari daripada bulan Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala, itu nang wajib dalam hati. Dan batal puasa sebab makan nyata sudah tahu aja berataan minum gitu juga dan berhubungan non bini jima di bulan puasa padahal sengaja bang tapinya lamun makan kada sengaja, minum kada sengaja, berkumpul lon bini kada sengaja juga kada batal. Ngarannya rajaki kalau kita rajaki dari Allah itu kada ingat. Biasanya orang hanyar pengantin hanyar ini Allah sehari aja lagi bulan Ramadan kawinnya pengantinan maka kan gandalan pengantinnya. Jadi bulan puasa orang-orang pengantin hanyar ya Allah guring-guring ini iyanya ada ingat akan puasaan namun basing aja puasa nih basing aja nggak wilon bini itu bukan hanya mengqadha tapi wajib pulang bayar fidyah, wajib bayar tabusan. Ngapa tabusannya? Merdekakan budak ya Allah tagawilan bini basing aja di bulan Ramadan, maka di samping mengqadha wajib pulang memerdekakan budak lama ada budaknya. Lamun kadada paksa puasa 2 bulan berturut-turut mana sabulan sudah tagawi apalagi 2 bulan. Mun kada kawa paksa beri makan lawan 60 orang harusnya 60 orang miskin. Semiskin tuh seikung orang miskin satu mut atau selitar paksa itu lamun tagawi lawan bini bulan Ramadan, makanya hendak kawin jangan bulan puasa. Tanggal 21 Ramadan bagus bang, cuma jangan bakar rubut juga kena aja limba buka jadi bakar rubutan karena bahaya bang bulan Ramadan. Lamun aturannya menurut aturan fikih orang sudah nikah itu bakar rubut langsung tenang bagus tenangnya menurut fikihnya. Tapi makanya lamun bulan Ramadan jangan. Lamun di luar pada bulan Ramadan pernikahan, misalnya malam Jumat pernikahan, malam lakiannya malam Jumat itu bolehlah, boleh malah disuruh oleh fikih kayak itu, aturan fikih kayak itu lah. Aturan kita jar, udah rame lagi aja pengantinan kena, kambang apa, kambangnya kena kada pati merakah lagi ujar aturan fikih itu lah. Cuma kita menuruti adat boleh aja jawab bang adat kita sudah pernikahan kena kalau bakal rebutan bagus jawab bang mungkinnya mintuha melarang jangan lalu jangan dilawan-lawan. Tapi lamun hukum fikih mun sudah nikah boleh bakal rebutannya sudah jadi bininya, bahkan itu yang bagus di fikih menurut fikih. Cuma menurut adat kena ilmu sudah pengantinan. Jadi timbang-timbang kita bakalah hilon mintuha kalau usahain lo tahan nih dulu. Maginnya kita nikah bulan Ramadan tanggal 21, maginnya kena aja nikah bener aja kalau dosa bermalam kena aja gitu.
Maka jika diperbuat sesuatu yang demikian itu dengan lupa, kada ingat inya akan puasa, atau dengan digagahi atau dipaksa orang nih, maka itu tiada batal puasanya. Kada batal puasanya jar. Dipaksa orang nelmon ikam kada minum, mau kada makan, jagal panggal gulu misalnya. Kalau ngejurang nih dipaksa orang, terpaksa inya makan roti, terpaksa inya minum, kada batal itu terpaksa, asal di hatinya dasar bujur-bujur terpaksa, kada batal, dipaksa orang bang. Dan lain kalau baudo itu sudah bodoh, dipaksa orang gatuk binian misalnya, batal lah, tetap ya batal juga. Lamun puasa insya Allah kada batal. Kenapa? Dipaksa orang, dipaksa karena lupa atau dengan digagahi orang. Digagahi itu bahasa bahari kalau atau dipaksa orang, maka yaitu tiada batal puasanya. Dan demikian lagi batal puasa dengan kedatangan haid atau nipas. Ini babinian ini, haid atau nipas atau wiladah, beranak, kada boleh puasa kalau orang nipas, orang haid. Cuma sekalipun babinian itu kada boleh puasa, nang bagusnya, nang sunatnya jangan makan, jangan minum juga hari itu. Binian nih nang kada puasa, kada datang haid misalnya, nang bagusnya bahkan nang sunatnya puasa jauh kemudian, cuma kada pun puasa kada boleh, haramnya. Apa bedanya? Inya kada berniat kalau malam, cuma jangan makan, jangan minum, cuma inya kada puasa. Makan jerabah tadi, mama tadi minum, isidin kada puasa. Makan apa jadi jangan, jadi menghormati orang puasa. Jadi siang jangan makan juga, jangan minum juga babinian. Misalnya sidin datang bulanan atau nipas, nang sunatnya jangan makan, jangan minum juga. Kena orang bukan kerja buka kada apa? Puasa lah sidin kada. Itu nang bagusnya tuh ada kita rajin bebas babinian lah. Ada makan di tengah-tengah orang banyak rajin. Itu mengacari lu orang nang puasaan. Padahal nang bagusnya kayak orang puasa tuh bang, kada makan kada minum. Puasa lah sidin kada, puasa haram sidin. Kenapa? Haid. Kada boleh sidin puasa. Wiladah kada boleh juga. Dan batal puasa dengan sebab sengaja mengeluarkan sperma. Ini lakian ini. Nonton apakah nonton India sambil atau buka YouTube? Buka YouTube melihat melihat apa? Film yang kada boleh itu kita tonton. Keasikan melihat keluar basah salawar, batal lam. Batal kita. Atau diingkut-ingkuti ya Allah, pokoknya keluar mani, batal. Dan dengan sebab mencium bini misalnya dengan syahwat, cium benelun bini padahal puasaan. Makanya sunat kalau jangan berparakan antara bini dan laki itu bulan puasa. Misalnya gulingan jangan parak juga, tinggi-tinggi manak keguling ya Allah, berbatas itu nah. Gulingan jauh-jauh aja pulangnya kawa. Jangan berparak, empati berparak lun bini. Sekurang-kurangnya makruh itu tak. Cium benelun bini kada keluar makruh. Cium bini bang tagatok ono bini makruh itu. Arti makruh itu mengurangi pahala puasa. Jadi kalau saya berparak lun bini. Dan dengan sebab mencium istrinya dengan syahwat lalu keluar mani, batal puasa. Atau keluar mani sebab memegang akan istrinya mengikuti bini, pagut-pagut don bini, sekalinya keluar basah salah warna, batal juga itu. Biar kada lemonnya berhubungan awak, berhubungan badan batal mana wajib bayar tadi bayar tebusan.
Ada ini kada bayar tebusan, kenapa? Hanya ingin mengikuti aja. Dan demikian lagi batal puasa dengan sebab sengaja muntah, korek misalnya. Muntah batal sengaja memuntahnya. Bersalahan jika berbuat demikian itu dengan lupa, kada ingat. Harinya hujan-hujan besokan kada pulang lah, sering mati. Betul yang subuh nih guring-guring sekali mailan begawi dua lagi bini, ada ingat kerasaan kada bulan puasanya hari pertama bang misalnya, ada ingat akan puasaan, itu rajaki dari Allah kita semuanya gitu. Atau dengan digagahi, arti digagahi itu dipaksa orang, kada batal, dipaksa orang, maka itu tiada batal puasanya. Dan makruh bagi orang yang puasa itu mencium istrinya, nah jangan dicium-cium ini makruh. Atau bermain-main dengan istrinya, kalau usah gini mesra-mesraan gitu bulan Ramadan, kena aja sudah buka atau malam ada apa. Dan makruh pula bagi orang yang puasa itu membuang darah yang berlebih-lebihan, membuang darah sampai bekam. Tapi nang berlebihan bekamnya nak boleh aja bebekam, basunguk boleh, cuma jangan banyak. Mun banyak benar makruh kena. Arti makruh tadi puasa kita pahalanya berkurang. Mun sah-sah aja tapi berkurang pahalanya. Kalau kita sarianan balapar berkurang, dikurangi orang pahala kita nih. Nyapang sarianan selalu begawi misalnya, aturan gajiannya 100.000 misalnya sehari, lantaran kenapakah kita ada dikurangi orang misalnya 10.000 palalan. Sayang benar kita sarianan sudah balapah bauyuh baba mana kada sing makan kada sing minuman, sekalinya pahala kita dikurangi. Kenapa dikurangi? Salah kita juga, kenapa jadi menggawe nang makruh. Dan makruh pula bagi orang yang puasa membuang darah dan berlebih-lebihan berkumur-kumur. Berkumur-kumur boleh aja kan wudu ya lah. Kan wudu kumur-kumur dalam wudu itu sunat. Cuma waktu puasa jangan kita berkumur-kumur, jangan sama lawan waktu kita kada puasa. Ya barang mengetuakan banyu barang ka bibir. Bisa dibuat juga kalau muntung, cuma jangan banyak. Hati-hati pulang boleh tetaguk. Tetaguk batal kena. Makanya berkumur-kumur waktu berwudu kita puasa kada apa-apa, asal hati-hati jangan banyak pulang, jangan kayak biasa. Dan berlebih-lebih memasukkan air ke dalam hidung. Wudu sunat kalau masukkan banyak ke dalam hidung. Waktu puasa kan apa juga? Cuma sekedar di luaran aja. Jangan yang dihisap, benar namun dihisap ini masuk ke dalam rongga melewati hulkum, aisyum batal kena. Hati-hati boleh aja masukkan banyak, cuma di luar-luar aja. Luar-luar aja. Ini sunat wudu bang kita. Cuma jangan belimpatan benar. Dan ketika mengambil air wudu nih, dan makruh bagi orang yang berpuasa itu bersugi kemudian daripada gelincir matahari bersikat gigi. Makruh limbah sudah tengah hari besokan kada apa-apa, cuma hati-hati juga kalau kita bersikat gigi jangan kayak biasa, jangan biasa kita kada puasa nih kayak itu kencang benar misalnya, atau banyak kena odolnya, jangan juga seadanya aja. Kita hendak bersikat gigi juga misalnya kan sunat, tolong bangun guring kita sikat gigi, anak sembahyang bersikat gigi sunat. Cuma limbah sudah gelincir matahari jangan lagi, sudah tengah hari jangan lagi kita bersikat gigi. Menurut kaul nang paling mu'tamad, ada jabang imamnya nang boleh akan biar sudah gelincir matahari jar masih boleh aja bersunat bersikat gigi puasa, tapi pendapatnya kada mu'tamad. Yang kita pakai nang mu'tamad aja, pendapat imam nang diperpegang, yaitu makruh kita bersikat gigi limbah sudah gelincir matahari atau sudah tengah hari, kada boleh lagi kada adalah makruh gitu nah. Dan sunat bagi orang yang puasa itu menyegerakan berbuka. Sudah sampai waktunya jangan kena-kena, kalau penggawi ngapa kena-kena membuka puasa jangan. Sunat lakasi buka sudah sampai waktunya. Dan mentakhirkan sahur para 10 menit lagi misalnya imsak sedang aja lah atas tangan lah seberapa jam kalau 10 menit cuma benar kada sampai makan gini.
lamun 5 menit lagi waktu imsak tersampat juga kena ya nang dua belah tangan tuh mengikuti kalau sebelah tangan nyuap nasi sebelah tangan main manu rokok dua belah apa waktunya ada sampai 5 menit lagi imsak terpaksa dua belah tangan kasih ke apa kanuan pulang itulah terus mentakhirkan mana pulang itu nang sadang-sadang aja lah nang misalnya setengah seberapa jam lagi atau setengah jam lagi sadang aja lamun jam 2 kita sahur mah kerasaan bener laparnya siang kerasaan bener hausnya siang lo jam 2 sahur boleh aja bang ada pak sudah orang sudah patuh puasa biar kada sahurnya tahan aja ya lo tahan aja cuma sunat makan sahur sunat ulang mendapatkan pahala sahur dan sunat bagi orang yang puasa itu menjagakan berbuka dan mentakhirkan sahur mengenakan sahur dan lagi sunat bagi orang yang puasa itu berbuka dengan korma lama ada kormanya korma banyak Allah murah aja bulan Ramadan tahun korma jangan tertinggal korma tuh maka jika tiada ada korma maka dengan sesuatu nang manis bingka misalnya nang manis-manis maka jikalau tiada dapat yang demikian itu maka sunat berbuka dengan air bening atau air putih aqua sunat tuh jangan nolong lain-lain dulu jangan nang 3 macam debang didahulukan dan sunat dibaca pada ketika berbuka inilah bacalah ini gawean sudah ta'adat juga kita gawi Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika abtartu faghfirli dan lagi sunat mandi janabah dahulu daripada terbit fajar jadi kita junub malam misalnya junub malam bulan puasa jadi sunat mandi junub mandi wajib itu sebeluman terbit fajar sebeluman imsak artinya ketika kita puasa sudah suci ketika sudah masuk waktu puasaan suci awak kita sudah hendak sembahyang subuh bang berarti sudah terbit fajar kalau mandi wajib saja ada apa juga ya sunat aja jangan jam 8 mandi namun jam 8 mandi berarti kada sembahyang subuh lagi sunat lamun kita junub mandi junub dahulu daripada terbit fajar lamun bulan Ramadan lah dan lagi sunat mengakali ia atas sembahyang tarawih mengakali arti mengakali itu sebulanan jangan apa nih membukakan aja jangan menghadangi membukakan itu tengah-tengah hanya manjurakan 3 kali aja 3 malam sembahyang tarawih jangan kehendaknya tuh tampulu kita bulan Ramadan karena tarawih itu spesial kalau khusus di bulan Ramadan anak menggawi di bulan lain kalau boleh khusus di bulan Ramadan gawiannya maka tampulu berada di bulan Ramadan pahalanya singganalan pulang jangan disia-siakan sembahyang tarawih biar uyuh awak tetap kita karasi kenapa? Ini lamunnya kan bulan Ramadan tuh nafsu kita masih ada lagi kada hilang lah nafsu kita nih sembahyang tarawih itu liwar uyuhnya liwar ngalihnya liwar beratnya ujar nafsu kita gudingan lagi guringan ini lah kada bertarawihan itu kalah lawan nafsu ngarannya padahal kita berpuasa itu mendidik melawan nafsu mendidik didikan kita melawan hawa nafsu yang ada di awak kita nih malam kada tarawih berarti kita kalah tak berarti kita kalah lawan nafsu mun syaitan ada kalau sudah bulan Ramadan kita lawan nafsu aja lagi jadi sekira kita menang bujur-bujur kita menang kita waktu hari fitrah desa bujur-bujur menang liati tarawih adanya bosnya namanya tarawih sebulanan insyaallah termasuk orang yang menang tuh ketika hari raya fitrah tarawih mun kita menuntungan nafsu dasar uyuh benar begini jam-jam gitu untuk makan kalian ya Allah mana uyuh sarianan pulang begawi ngantuk pulang paksa dipaksakannya ibadah itu mau kada dipaksa kada mau juga dipaksa biar sambil ngantuk tarawih ada bapak asal jangan taguring aja nya ada orang lagoyan di kampung lagoyan orang puasa malam puasa sarianan begawi pulang sarianan sembahyang tarawih dipaksa sidin sampai taguring tarawih
kesandar dia, kesandar sidin kasihan ditihang. Orang sudah salam, sidin masih terdiri aja. Ada itu dinilai aja tak? Artinya biar ngantuk-ngantuk dipaksakan jenis sembahyang. Malah gandal nangka itu tuh pahalanya kita nang sigar-sigarnya mana ya setawi ya lah. Coba orang mau begawe sarianan gitu nah. Kawa sidin malawan hawa nafsu sembahyang tarawih sidin malam biar sambil ngantuk-ngantuk tak gandal insyaallah pahalanya pada buan kita nang sigar-sigar ini nang siang ada begawi. Jadi jangan dijadikan alasan aku haur aja apa uyuh siang hari jan. Jadi kalau tarawih lawan uyuh itu nah taruh saja kita sembahyang tarawih biar uyuh begandal-gandal pahalanya, bahkan gandal pada imamnya tuh pahalanya kita sidin kita. Buat nang sembahyang tarawih nang sambil ngantuk-ngantuk nanti kalau bisa gandal pada imam sampai pahalanya. Ada sidin paksaan bakasa sidin itu nah. Ada buat imam-imamnya buat nang sudah nang yang kada paksaan lagi buatnya. Jadi kekali jadi sidin mengakali atas sembahyang tarawih itu 20 rakaat lah. Makanya wahini lah lain pada bahari sembahyang tarawih kalau mun bahari biar panjang-panjang ayatnya insyaallah banyak aja orangnya. Mun wahini mun dia panjangi sedikit kan ayatnya malah misuk bisa berkurang orangnya tak. Jadi bisa-bisa kita aja imamnya tak, jangan panjang-panjang, jangan lawas-lawas, ulang singkat-singkat aja nah gitu, jangan panjang-panjang benar. Rata-rata aja pun kita nilai rata-rata aja bilang tepain bayi aja tuntungnya. Ya dan sembahyang tarawih 7 menit sembahyang tarawih 7 menit. Solah kada sohnya tak kada soh kenapa kada soh mana tuh maninahnya kita kalau di TV nang jungkang ruat ya benar ayam matuk baras sembahyang tarawih 7 menit aduh kada soh itu dong iya nang bid'ah itu ngarannya. Dan sunat itu 20 rakaat berarti tiap-tiap 2 rakaat sekali salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kalau ini itu sembahyang malam bang. Dan lagi sunat pada bulan Ramadan itu membanyakan memberi sedekah dan membanyakan baca Quran dan berzikir. Karena Imam Ghazali berkata, ujar Imam Ghazali rahimahullahu taala, la yambagi an taqtasira ala shaumi Ramadan fatatrukat tijarata bin nawafili wa kasbid darajatil aliyati fil paradisi fatahtasara idza nadarta ila manazilis shaimin kama tanzuru ilal kawkabi durriyi wa hum fi a'la illiyin. Ujar Imam Ghazali, jangan sugianya bahwa engkau simpankan, engkau ringkaskan atas puasa Ramadan padahal engkau tinggalkan perniagaan akhirat, yaitu dengan berbuat puasa sunat ulang dan mengawasi dan mengusahai akan beberapa derajat yang tinggi di dalam surga yang bernama surga Firdaus. Maka jikalau engkau tinggalkan yang demikian itu, niscaya menyesal engkau ketika melihat kepada derajat yang tinggi-tinggi itu. Ketika di akhirat kita melihat orang sing tinggian derajat di surga sekalinya bubuhan yang puasa-puasa, nyesal Allah kita hendak nuruti kata kau lagi sayup sudah kenapa orang sudah kiamat hari sudah kata kau lagi kita hendak kayak bubuhannya, jadi bisa menyesal kita tak bahiri melihat bubuhannya. Maka kata kau dihiri ya Allah orang dasar bujur-bujur puasa bangsa di bulan Ramadan atau hari-hari yang disunatakan puasanya maka tinggi mendapat derajat di surga, hendak juga kayak itu kata kau lagi. Jadi ya sidin jadi Imam Ghazali sengkira jangan bahiri kita kata melihat ulang ya puasa ya kita puasa juga jangan kata puasa. Ketika melihat kepada derajat yang tinggi tempat kediaman orang-orang yang puasa sunnah itu seperti yang kau melihat kepada bintang-bintang yang bercahaya pada setinggi-tinggi tempat yang di dalam surga. Kata kau diri orang dasar gawian orang kayak itu. Dan hari-hari yang sunat mempuasakan dia lagi sangat besar kelebihannya dan besar pahalanya dan kemuliaannya seperti yang tersebut dalam hadis. Ini puasa sunat ulang. Kalau tadi puasa fardu sebulan Ramadan. Pertama hari Arafah sudah lewat.
hari Arafah. Bukan kita nang kada wukuf di Arafah, sunat puasaan hari Arafah. Bagi yang lain daripada orang yang sedang mengerjakan haji, itu hari yang ke-9 di bulan Dzulhijjah sudah lewat. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, siyamu yaumi arafata ahtasibu 'alallahi ayyukaffiras sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Itu riwayat Imam Muslim. Puasa pada hari Arafah yaitu diharap daripada Allah Ta'ala bahwa menghapuskan Allah akan dosa pada tahun yang dahulu dan menghapuskan dosa pada tahun yang akan datang yang kemudian. Artinya kada sing dosaan kita puasa sehari aja. Ujar Nabi ini kada percaya, berarti kada percaya lawan Rasulullah. Ya Allah, inya Allah Ta'ala itu andak benar kita berataan masuk surga. Ya Allah, Allah kepingin benar, Rasulullah kepingin benar kita berataan masuk surga. Jalannya banyak, mana jalannya? Jalan masuk surga kada sebuting, banyak jalannya. Di antaranya puasa hari Arafah, diampuni dosa nang lawas nang bahari, diampuni dosa nang akan datang. Nang kedua hari Asyura. Nah, pas hari Asyura itu hari nang ke-10 di bulan Muharram. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, siyamu yaumi asyura ahtasibu 'alallah ayyukaffiras sanata allati qablahu. Puasa hari Asyura itu diharap daripada Allah Ta'ala bahwasanya menghapuskan Allah akan dosa pada tahun yang sudah lalu. Sunat kita puasa anta, insyaallah dosa-dosa kita nang bahari dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Nang ketiga hari Tasu'a ngarannya, hari nang ke-9 sangkira apa tadi? Sangkira kita belain lawan orang-orang Yahudi. Jadi kita sunat hari nang ke-9 puasaan juga. Mun hari aja bang, sarah aja. Cuman yang bagusnya sunatnya pulang di kenapi 2 hari gitu nah. Hari Tasu'a ngarannya, yaitu hari yang ke-9 di bulan Muharram. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la in ishtu ila qabilin la asumanna tasi'a famata sallallahu alaihi wasallam qablahu. Artinya hadis ini turun kepada Rasulullah. Ketika Rasulullah mengucapkan hadis ini, Rasulullah sudah kada sampai lagi setahun umur sidin. Ujar Rasulullah, sesungguhnya jika aku hidup sampai tahun yang akan datang, yakni aku Allah Ta'ala memberi aku umur sampai tahun yang akan datang, ya Rasulullah, pasti aku puasa pada hari yang ke-9 di bulan Muharram. Tapi Rasulullah kalau sampat menemui tahun yang akan datangnya, maka meninggal wafat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu daripada sampai tanggal 9 yang akan datang, sampai sidin. Artinya bagus benar puasa tuh hari nanggal 9. Di antaranya sangkira kita malaini tadi, jangan sama lawan orang-orang Yahudi. Karena Yahudi puasaannya cuma sehari aja. Jangan sangkira jangan sama lawan orang Yahudi. Kita ganapi, artinya 2 hari kita puasa. Namun 3 hari bang bagus aja ulang. 3 hari sarah aja. Cuma jangan kada puasa kena hari Asyura kita. Sedekah banyak kita di anak bini, ya Allah, anak yatim, orang susah, orang beri masjid kita berjumbari banyak pada biasa pada hari Asyura. Keempat, sunat puasa pada 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah itu sunat dia puasa anta Arafah, tarawiyah, ya Allah. Bahkan ada di antara orang bahari yang mulai tanggal 1 Dzulhijjah sampai 9 Dzulhijjah. Mun 10 hari Dzulhijjah kalau boleh puasa kalau hari raya. Ujar Rasulullah, inna sawma yaumin minhu ay al-asri ya'dilu siyama sanatin wa qiyama lailatin minhu ya'dilu qiyama lailatul qadri. Bahwasanya puasa sehari daripada bulan Dzulhijjah nih, yakni daripada 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah itu menyamai puasa setahun ya, pahalanya menyamai pahala setahun untuk Allah Ta'ala kalau nang beri rahmat karenanya.
Sehari puasa sama dengan puasa setahun, itu rahmat Allah. Karena kita pandang rahmatnya Allah itu, nah kemudian kita usahakan mudahan kau menggawi. Dan bahwasanya berdiri berbuat ibadah di malam harinya Dzulhijjah nih tanggal 1 sampai 9, maka menyamai berbuat ibadah di dalam malam Lailatul Qadar. Agak banju pahalanya tak sedikit lagi lah. Kelima, sunat puasa daripada 10 hari yang pertama di bulan Muharram. Hari pertama ini hari apa semalam? Hari Sabtu lah. Karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdulus siyam ba'da syahr Ramadan syahrullahil Muharram. Paling afdal, paling banyak puasa pahalanya, puasa kemudian daripada bulan Ramadan adalah puasa di bulan Muharram. Pas mana kita nih bulan Muharram, penyakit puasa seorang-orang 3 hari lah puasa bulan ini, karena kita disunatkan 3 hari tiap bulan, 3 hari kecuali bulan Ramadan. Disebut dengan yaumil bid, ngarannya hari tarang, 3 hari. Namun kita begini mun kau puasa Senin Kamis pulang banyak lagi kalau banyak lagi pahalanya gitu. Jadi kita nang sudah nang berumur ini banyakin nang cari pahala-pahala nang biar nang sedikit-sedikit nang ini nang halus-halus saja, tapi banyak tuh kumpul banyak aja jadinya kita yang lusan sanggup kita juga berataan. Itu pulang nang keberapa nih? Kelima, sunat puasa sebulan bulan Muharram lah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shoma yauman minal Muharram falahu bi kulli yaumin salasuna yauman. Barang siapa puasa sehari di bulan Ramadan, di bulan Muharram, maka baginya pahala dengan tiap-tiap sehari 30 hari pada bulan yang lainnya. Sama sehari sama 30 hari puasa di bulan yang lain. Yang keenam, sunat puasa pada bulan Rajab, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rajabu syahrullah wa Sya'banu syahri wa Ramadan syahru ummati. Rajab itu bulan Allah Ta'ala, dan Sya'ban itu bulanku, dan Ramadan itu bulan umatku. Yang ketujuh, sunat puasa bulan Sya'ban, karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Siti Aisyah radhiyallahu anhuma qala, Nabi bersabda, ujar Siti Aisyah, ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikmala siyama syahrin qattu illa Ramadan wa ma ra'aitu fi syahrin aktsaru min siyaman fi Sya'ban. Artinya, aku kada pernah melihat Rasulullah menyempurnakan sebulanan puasa kecuali bulan Ramadan. Ya lah, bulan Ramadan sempurna sebulanan. Dan kada aku lihat akan Nabi itu yang paling banyak puasa dalam bulan-bulan itu kecuali bulan Sya'ban. Kalau bulan yang lain misalnya 2-3 hari atau seminggu puasa, 8 hari puasa Rasulullah di bulan lain, di bulan Sya'ban Rasulullah banyak, tak banyak pada bulan lain. Jadi Siti Aisyah tak urang bahari ada kalau nong pas nyambung puasa mulai awal Sya'ban sampai akhir Sya'ban nyambung ke Ramadan. Jadi tradisi sidin bisa kita orang bahari urangnya nini aja, tua aja berjual pisang aja di pasar. Tapi tradisi adat sidin lagi anum Sya'ban sebulanan disambung lon Ramadan pulang sidin, kebiasaan sidin sampai sidin tua. Limbah sidin meninggal kelihatan juga karamat juga yang kubur sidin, karamat juga rancak jadi orang tuh kawian sidin bapak puasa nang tadi aja, jadi timbul karamat sidin. Padahal sidin ngajigin kada patian aja ngaji sidin, belajar sidin, cuma orang baca sidin dengarkan sidin bisa baca. Tapi amalan sidin hebat benar, ketujuh puasa sidin limbah mati kelihatan karamat sidin. Nang kadalapan puasa dalam Syahrul Haram. Syahrul Haram itu bulan Rajab, Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah dan Muharram. Itu Syahrul Haram ngarannya. Ujar Rasulullah, saumu yaumin min syahril haram afdalu min salasina min ghairihi. Puasa sehari daripada bulan Syahrul Haram itu lebih afdal daripada 30 hari di bulan yang lainnya. Wa saumu yaumin min Ramadan, dan puasa 1 hari daripada bulan Ramadan lebih afdal daripada 30 hari daripada bulan Syahrul Haram, lebih lagi bulan Ramadan lain. Itu diantara puasa-puasa sunnah yang kita disuruh kita melaksanakan puasa tadi. Cuma yang paling nang parak sudah kita gak ya puasa Asyura tadi.
Itu isok kali sanayan sunat jauh puasa ulang hendak puasa sanayan kemis bagus lagi kita menghormati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanayan. Jadi mudah-mudahan lah sedang Isa benar 4 benar Isa sudah ada baca kitab langsung ting nilai. Mudah-mudahan kita kawa mengerjakan puasa kina di bulan di hari Asyura. Begitu kita banyak kawa kena bersedekah, banyaki bersedekah di hari Asyura. Lawan siapa anak bini nyata dulu. Itu di rumah kita lamun ada orang bubuhan anak yatim beri ijo kasihannya cuma banyaki barinya sekiranya apa tadi membuka amplop terkejut melihat amplop melihat isinya nolnya banyak benar. Kata bisa memegang duit kayak itu kan misalnya mahimung badannya tuh mahimung hati orang luar biasa kalau pahalanya apalagi kan anakan pulang mendoakan pulang anakan tulang kita misalnya umai kenal benar pahalanya begini kita tuh doakan karena akan pulang ya kalau kita bang diberi orang terima aja juga apa daripada apa menyadakkan lawan paguruan misalnya bersedekah nyobain sedekah lah ngatakan kan paguruan disedekahi ulun bersedekah lawan pian ya sangat bagus kalau jadi hadiah yang misalnya guru-guru kita tah anak bari misalnya bersedekah jangan ulun bersedekah lawan pian ya jangan kada patut apa kada kurang pantas lah ya kalau yang bagusnya ulun berhadiah nah itu mudah-mudahan ya Allah beri taufik hidayah lan kita berataan ya Allah kita kau mengamalkan apa yang sudah disuruh oleh Rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat itu hati kita mudah-mudahan berasih tunggal di kitanya kalau kena gawian nang sunat-sunat ketujuh manggawe nang sunat apakah itu puasa atau sembahyang nang sunat-sunat di antara faedahnya adalah memberasihi hati. Mudah dengan itu hati kita berasih sampai akhir hayat kita suci kalau dalam keadaan suci hati kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan amin ya mujibas sa'ilin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashri fi jami' ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.